Helo, enw fi ydi Noel, dwi'n actio Cai ar Rownd. Dwi yma heddiw efo Gwern sy'n actio Owain ar Rownd. A dwi efo bach o treat i chi heddiw. Dwi wedi cael ei ofyn i wneud vlog o ddiwrnod cyntaf nôl ar set Rownd, basically. Felly gobeithio da chi yn mwynhau ac yn gael rhywbeth allan o hyn. A ie, fyddai'n enjoyo neud o. Dwi'n mwyn amdano chi, but dwi'n teimlo fatha bach o YouTuber. Ie, so da ni ar y funud yn teithio i set Rownd. Mae'n bach o waith yn cael ei wneud yn fod ymlaen yn does? Oes. Ar un y Llan Gymru da? O, dim yn yr un borth? Don't think so, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod. Gawn ni weld. Felly mae galwad Gwern yn 1:45 dwi'n meddwl, a mae o'n rwan yn 1:43. Little bit stressful. Mae Gwern yn hwyr, a da ni dal heb ffeindio lle i parcio. It's not looking good, boys. It's not looking good, bruv. A da chi'n gweld, does na ddim parcio ar set Rownd. Mae'n rhy brysur. Mae pawb yn ôl! Felly, mae Gwern am fod yn hwyr am ddiwrnod cyntaf nôl yn Rownd. Dwi'n iawn, dwi i fewn am 2. Dwi'n rhaid gonaf amser. Reit, da ni'n cyrraedd set Rownd wan. Mae Gwern yn hwyr. Efo'i bag make-up. A da ni am gael ffrau, mel. A sbia pwy sydd yma. Ti'n eich wel un. Dwi'n neud vlog am Rownd social, so sgyn i'ch rhywbeth i ddeud. O ia. Rach chi ddeud. Briliant. O bethau. Mae Tommy efo job newydd yn neud lot o bethau really pwysig. Felly... Ti'n joio fo? Ie. Ai, good laugh. O, chwarae teg. A dwi'n brysur. So ti'n neud actio a gwaith office fyd? No, so jyst neud bach o dda, ia. So, newid ei call sheet wari allan on. A wedyn, dwi'n set, mae'n yr awr falle. Living the best of both worlds, de? A dwi'n gael bod yn YouTuber heddiw. O, ideal. Happy days. Ni'n mynd trwy i newid, dwi'n meddwl. Dwi'n vlogio heddiw, Sioned. Felly fama lle ydyn ni yn newid i costumes Rownd. A dwi am ffeindio un fi rwan, dwi'n meddwl fod o fama. Yeah! Efo'r fans sydd yn rhy anodd i gael ar. Yn rhy anodd. Yeah. Exhibit A. Maen nhw just yn rhy anodd i gael ar. Maen nhw'n sgidio cool. A ni. Got it. Felly hwn ydi y fit check Rownd. Approved? Approved. Dwi'n meddwl. So fama lle mae y magic yn digwydd. Mae make-up a gwallt Rownd a dwi fanna. Helo. Felly be da ni am wneud heddiw? Wel, ar hyn o bryd, Noel, dwi'n golchi brwsys. Golchi brushes? Golchi brwsys. Mae golchi brushes yn actually fatha rhan hanfodol dydi, because fatha mae... Llad germs, no cross-contamination. O'n i'm yn gwybod hynna cyn Rownd, really. O'n i'm yn just... yeah. Yndi. Mae reit... So, wan dwi'n cnaen o fod fe alcohol, a wedyn byddai'n golchi nhw eto, a wedyn bydden nhw'n mynd i mewn i'r UV sterilizer. Wel, mae hynna yn briliant, dydi? Iawn, na ni wneud bach o... I don't know... transition, y fama. Nechdi. Iawn. 3, 2, 1, bang! Reit, be ydi status gwallt a gwynab Gwern o'n? Wel, dyn ni bron a goffen, dwi jyst yn ychwanegu'n bach o hairspray. Nawr ti'n chwythu mor ofnadwy tu allan na. Jyst i ddal o mewn lle. Ia, neu mae'n blowing the gale yn tydi. Yndi. Wow. Beautiful Gwern. I know. Ydi rhai pobl yn cymryd mwy o amser na'i gilydd? Yndi. Wyt ti'n cymryd i hynna? O'r hogia? Ie. Chdi? Chdi dio? Culprit? Ie, dwi'n meddwl. O, Ond dim Gwern. ond oherwydd bod gyna lot o Ie. war. Ie, dwi'n meddwl beth drwg, na di. Na. Not at all. Reit, mae o yn twrn fi rwan, a dwi'n newydd weld be sydd wedi cael ei roi. Mon dots bach fel na sydd angen. Ia. Am y fi. Really? Dim ond dot bach. So, dwi wedi prynu products newydd i chdi. Reit. So, dwi'n testio fo allan i weld sut da ni
Sut ydyn ni'n mynd? Ydyn ni'n gael, fel Rownd, ydyn ni'n gael products premium, fatha, rei da. Yndach. Yndan. Yndach. Diolch yn fawr Rownd. Dwi efo spot yn fanna, reit yng nghanol o eyebrows fi, sydd yn really annoying. Ond ydyn ni am gael bach o transformation wan, so... So, dyn ni'n mynd syth i mewn efo anti-shine. Oh, okay, cool. A be mae anti-shine yn neud? Yn union, be mae dweud ar y box, stopio chdi sheinio, basically. Pam bod sheinio yn ddrwg ar camera? O, mae'n neud i croen chdi drwy'ch yn grisi. Oh. Ie, a dyn mae'n adlywyrchu golau, a dyn mae, oherwydd yna lot o leiadau mewn ar set, mae o'n bwnsio o ddi ar dy groen di. So, dydawan sydd ti'n mynd ar heddiw, dwi ddim yn ddrwg, dyn ni tu allan. Ond pan dyn ni mewn studio, mae ti definitely angen o. Ne'n bach o colour match i chdi i weld, mae gennau 2 product yn fan hyn, a dwi'n cymysgu'r 2 fe gilydd er mwyn cael lliw croen. Okay. Yn union. Trio matcho lliw croen fi, basically. Ia, fel bod ti'n edrych fel bod ti ddim yn gwisgo colir, ie? Ah, okay. So just naturiol. Naturiol i just gyd. cyfro blemishes, that's all. So basically, be dwi'n neud fel chdi fan hyn rwan, ydy just mynd i mewn yn union lle da ni angen o. Nice, okay. Ie, so ti'n gweld y fan o'n so mae hwnna just yn blendio mewn. Yeah. Yeah. Cool. Diddorol. Reit, felly dwi yn cerdded i set ar y funud. Da ni ffilmio wrth fennau am hwnni. Dwi'n mwyn cweith siŵr be dwi actually cael yn deud, but dwi'n meddwl fod o wrth y fama. Felly na i weld chi yna. Ma wyntog. Da ni yn gwisiad am gynnig, dwi'n meddwl, ar y funud. A mae'n oer, so felly da ni wrth y radiator. Da bebs y fanna. Dwi'n eisiau gwrando i fi. Mae'n gwern yma. Ti eisiau bod yn vlog fi? Ti eisiau bod yn vlog fi? Felly, da ni'n mynd am tec. O'r diwedd. A mae o yn wyntog. Mae o yn oer. That's what it's all about. Dwi eisiau bwyd fyd. A dyna ni, wedi gorffan. Da ni wedi gorffan am y diwrnod, a mae Rownd wedi gorffan am y diwrnod, a hwnna ydi diwrnod cyntaf o ffilmio nôl ar Rownd. Da ni'n mynd yn ôl i base wan, i newid a all that jazz. Ond sut ti'n meddwl lath y scene? Iawn, dwi'n meddwl. Ie? Bach yn oer. Oer, a gwyntog, a o'n i eisiau bwyd. But other than that, dwi'n meddwl oedd iawn. Reit, wel, dyna fo. Dwi am seinio allan wan. Dwi wedi cael hwyl yn neud y thing vlog ma, i fod yn onast. A gobeithio bod chi wedi enjoyo a mwynhau. A wedi cael amser da yn gweld diwrnod cyntaf nôl Rownd. A gweld chi'n fuan.